Ngibingisele umfundisi walakhaya, baba welibandla egameni lika Jesu nama kwelibandla. Ngivusele bafundisi labakhona, buholi bonke belibandla ngekuthi igaba tabo. Ngivusele tonke tigaba ke iBhayibheli lithi nguye Jesu lowenta labanye babe bapostoli, ngiyabavusela abapostoli kusihlwa nabakhona. Nguye lomnye lowenta labanye babe, nguye Jesu lowenta labanye babe baprofeti. Ngiyabavusela abaprofeti nabakhona, labangekho basetawuvuka because isikhathi sabo lesimakabongwe uNkulunkulu. Uyakuphikisa noma akawuphikisi, nangabe uyaphikisa ukuthi isikhathi sabo lesi batawuhamba bawethwasa, utawukhanza abantwana babancane bavunule emahiya labovu, ligama lenkosi kalibonge, ngoba Sathane utawudiveta lesipho uma thina sisicindzetela ebandleni lakhe. Haleluya. Babe boprofeti ebumnyameni. Haleluya. Ngiyabavusela ke baprofeti nabakhona kusihlwa egameni lika Jesu. Hallelujah. Ngivusela abavangeli labakhona kusihlwa egameni lika Jesu. Hallelujah. Ngivusela belusi egameni lika Jesu. Hallelujah. Ngiyathi sibakhona belusi, ngivile baba sho lomnye uluse kuphi, lomnye uluse kuphi, sengibavusela ngesibindzi ke bona bakhona. Hallelujah. Ngivusele bafundzisi belivi egameni lika Jesu. Hallelujah. Ngithanda Jesu nawuqala kungibona ngwakaVilakati isibongo ngentelwa umusa nami ngemubi ngingakholwa wangithola Jesu. Hallelujah. Mina ke ngatholwa nguye Jesu, angumtholanga yena. Hallelujah. Bengingafuni kuya la kakhona khona Jesu. Ligama lenkosi kalibongwe, ngoba ngafunda esikolweni somNazarene, ngahlala emishini, ngathandaziswa ngenkani ngingafuni. So ngathi nangiphuma ke lapho ngayiyekela le ndlu yokuthandaza, ngangayi nasesontweni futhi. Hallelujah. So Jesu ke wangilandzwa tilandzela mina. Jesu wakhuluma nami ngingedwa ngisemsebentini, lakhuluma livi lakhe empilweni yami. Luka chapter 12 verse 49. Ngoba amandla aya tholwa ngokuhlala kuwe naJesu. Hayi kuhlala esontweni, tholakala ngakuhlala kuJesu. Ngahlala esontweni iminyaka uthola unjalo nje, ungabi namandla, ingabi khona levavavumu la kuwe, just ube ngumphesini nje wasesontweni, kuthule enkonzweni. Ngifundzeleni verse 49. Ngitele kutokokhela umlilo emhlabeni. Maye ngifisa shangathi ngabe sewokhelekile. Ey. Uthi ngitele kutokokhela umlilo emhlabeni. Ngifisa kwangathi ngabe sewokhelekile. Uva buhlungu uJesu ukuthi unzinzima awuvuthi. Bhalela kulo libandla laseEfesu. Siyayati imisebenzi yakho. Hallelujah. Oh Jesus. Awubanzi, awushisi, usivuvu. Ngithe kutophosa umlilo emhlabeni. Bengifisa kangako ngasilo mlilo ngabe sewokhelekile. Chubeka. Kunembhabhatiso entawemukela. Lo mlilo utholwa nje endleleni, kodwa utholwa ngembhabhatiso lokumele ubhajatiswe wona bese uyokheleka lo mlilo. Haleluya. Qhubeka. Maye ngicindzetelekile, uyawudzimate wendlule. Jesu ucindzetelekile so long na uphila impilo lecindzetelekile. So long nawe uphila impilo lepholile ledlalwa namadimoni, ucindzetelekile Jesu. Oh Jesus. So long usahlushwa imimoya ungalali ebusuku, uphupha udla, uphupha wenda yonke lento le, ucindzetelekile Jesu. Ngoba ukho lo mlilo. Lo mlilo ngolo lokusita kusinoma ulele. Lo mlilo uyavutha. Oh Jesus. Hallelujah. Qhubeka. Nicabanga ukuthi ngilethe kuthula yini emhlabeni? Ey, Cha, hayi kuthula. Kodwa Nangu lo mlilo. Hlukana. Uthi Jesu ngilethe kwahlukana, nangu lo mlilo. Haleluya. Qhubeka make, bataze bathi Kusukela lihlukanisa manje libandla. indlu lenebantfu labasihlanu itakwehlukana. Labatsatfu bacabane nalababili. Lababili nalabatsatfu. Akusho mina, kusho livesi. Seliphele, seliphelile. Bawucabana uyise nendvodzana. Indvodzana neyise. Unina nendvodzakati. Ebazalwane, le nto le lekhulunywa kuleli vesi ngiyayathi empilweni yami, ngingenwe livangeli. Angikanitsheli ke itolo, ngitalwa lugedla, ligama lenkosi kalibonga. Babu wami longitalako uyaphila, ukhona lugedla. Amen. Ngeke ngikutshele ngoba uyabitwa onke lamalanga esigileni semnikati. Hallelujah. Ngathi nangiphenduka ngishito singaphenduka ngimusha, usengumntwana ekhaya. Ngaya kubaba wami ngamtshela ngathi sengiphendukile. Leba ungizama ngako angisakwemukeli lelivangeli engilemukele alifuni. Wathi mfana wami wedukile. Lisonto thina sinelisonto lakithi ke, ngeke ngilisho ukuthi ngiliphi, kodwa thina sinelisonto lakithi. Wathi lisonto lala ekhaya bayeta nabagula ngibagade baphile, bambe bodumisa uNkulunkulu sebaphilile, ngoba uNkulunkulu ubuka lingekhathi hayi lingaphandle. Haleluya. Wathi kwesibili nebafundisi bayeta la kimi. Ligama lenkosi kalibongwe. Kwesithathu wathi angiyiboni indlu yetigulane lesontweni. Kusho bakuthanda na uphile esontweni, na ugula utawuthi ugulela la kimi. Ngathi noma sengingasakhulumi phephethe, ungaze ungifake lokwakho. Haleluya. Noma ngase angisakhulumi, ngakhohlwa into yinye, ngakhohlwa kusho nekuthi angisaphahli nekuphahla. Lefika ilanga lemphahlo kanti angikakhulumi. Kwabitha wonke umuntu la ekhaya ongena endlini kagogo, ngeva lento yami lengekhathi ivutha yala. Haleluya. Ngiyakhumbula baba lomkhulu wathumela sithunywa ukuthi singibithe. Ngathi ngiyeda. Ngathi shaka baka suka manje. Ngihleti phasi esihlahla. Haleluya. Wathumela sesibili. Ngiyeva lokuthi yabona nyalo sengiyetselela. Lo ungayi kulabantu abadala. Angakhona ukuyibeka kahle ngesizotha nangenhlonipho. Kodwa nangithi ngifuna kusumiyala le nto ayisahlangani naleli lekhathi endlini le. Ngahlala ngodli. Ngathi Jesu wami tibonakalise namhla. Haleluya. Ngisho le nto nayingene ngekahle la kumuntu. Hlusha kuleli verse ethi into ekutohlukanisa. Haleluya. Nakafika Jesu uyahlukanisa. Hallelujah. Khanza abantu babambene bashomene ngebuba, fike Jesu ahlukanise. Suke inzondo kusotenda ngqono lo. Sekufike Jesu. Haleluya. Lokwesithathu sithunywa nasifika kwesithathu besithi sale uyomtshela ukuthi sesicedzile lento la angayifuna kede. Ngabe sengiyangena. Haleluya. Hallelujah. Nangingena ngihlala kwathula kwathi thu endlini, ngabingelelwa ngumunye ngilobaba lomkhulu. Emva kwaloko uyathula indlu yonke. 5 minutes kuthuliwe kusethu. Emva kwaloko kwathiwa nabe kude singakusha siphumeni. Kwaphunywa khasendlini. Nami sengiva ngababe sebangekho lebhomu ukuthi angathi bakwesabeni. Ngathi praise God. Hallelujah. Besabe Jesu lo phakathi kwami. Oh Jesus. Ngoba sikho sonke abazalwane. Nakungena Jesu asibi sodwa. Uyasilwela timpini tethu. Hallelujah. Igama lenkosi kalibongwe. Hallelujah. Sinomlilo ngaphakathi kwethu. Manje lo mlilo sihletete kwawo. Manje lo mlilo siwumbonye ngamabhakede etindzaba. Manje lo mlilo siwumbonye ngamabhakede ebuvila. Manje lo mlilo siwumbonye ngamabhakede atinhlobonhlobo. Manje lo mlilo ufuna ngabe sowokhele. Hallelujah. Kuthi Jesu ngithe nangabe wena usendela bhululu wakho. Sorry. Haleluya. Chubeka makufundza. Indvodzakati nenina, unina tala namalikatane, malikatane nenina tala. Jesu wachubeka watsi eticumbini tebantfu, nanibona lifu lemvula lichamuka ngasenshonalanga, niyaye nithi litakuna, livele line. Naniva umoya lochamuka eningizimu uhusha, niyaye nithi kutawushisa, livele lishise. Batentisi, ngekubuka umhlaba nesibhakabhaka niyakwati kufundza lesikushoko. Pho nehlulwa yini kufundza incazelo yaletikhatsi talamuhla? Ake sifundzeni inchazelo yalikhatsi tanamuhla. Selishonile makholwa. Nalebekalela salavuka. Nangabe ibhansi seyivele elukhalweni. Noma bosewubanjwe ebuthongo baba sebakunyikanyisa kusivuka. Seyikhona iphinde uvuke. Sesiyagibela lotako uyeta. Akanawulibala kodwa ubanjelelwe ngithi ngoba silibandla lelilele kulamalanga sigcwele emasontfweni asendi lutfo asiwuvutsisi lo mlilo sathi nje kuye emasontfweni siyobukana kutsi namhla bekagqokeni kusasa utabe agqokeni sigcekane sigcekane noma libhayibheli lithi endvulo bekade babelana ngalabanako bebangahlekani bebangahlebani namhla siyahlebana namhla siyashiselana namhla siyajakuselana. Haleluya. Igcwele ijealousy emasontfweni bana bafuni ukukhonta uNkulunkulu. Jealousy is the dangerous thing. Haleluya. Gama lenkosi kalibongwe. Hallelujah. Ningibuka kabi angisho kini bazalwane. Have nibahla ke nithi tandla tenu. Hallelujah. Ngekho umhlobo onjengaye ongikhatha lela njalo kanti sengabeka konke kuwe. Sinomhlobo lesimemetelako namhla kusihlwe egameni likaJesu. Ngekho umhlobo onjengawe ongikhatha lela njalo kanti sengabeka konke kuwe kanti senga beka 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 konke kuwe. Bengifisa ngase wokhelekile lo mlilo ebazalwane lukhuni ukuze ulokhele kwekucala uyahamba uyolithoda ulubuyise ekhaya bese uyalibasa. Angeke Jesu akokhele uselehlathini buye ekhaya. Oh Jesus. Kuze Jesu akokhele ukhona lo mlilo wakho nawo bathi udzinga abantu latawutibona mntu la sengihamba khona sengihamba ehlathini le mpilo sengiyiphila selihlathi akungabi indzawo yekubhaca emasontfweni akungabi indzaba yekubhaca emasontfweni but asiphendvukeni ngoba lo mbuso waNkulunkulu ungenwa ngekuphendvuka. My Jesus. Hallelujah. Hallelujah. And futhi ngale nto yakho engaphenduki ubambelela uNkulunkulu, ubambelela iprocess yaNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna ukukusebenzisa embusweni wakhe. Ubhizi ushaya kancane la esontweni. Hallelujah. Praise God. Ngeke akhone ukukutshela umfundisi wakho ngoba ngibaba wenu, yabona baba ekhaya. Hallelujah. Mina ndakutshela ngiphindze ngihambe. Hallelujah. Amen. Phindze ungangibona ngihambe mina ngikutshela iqiniso. Liqiniso libuhlungu. Ingakho dokotela akahlale ekhaya. Ule esibhedlela. Akuthele nje kusheni ushikishe uhambe noma uhamba kabuhlungu umshiyile la unobumbuka kabi. Fike baba wakho othi ncesi mntanami ncesi mntana. Tasala kuncesitela baba mina ngithi umuthele nje lo mjovo ngihambe. Hallelujah. Amen. Makakhanza livangela likhanza lihlangene ngebubi nalifika livangele kumunya kuhlukaniseke ukuthi sekufike Jesu nakafika empilweni yami Jesu wakhanza kunabo bangani lebekade senta imikhuba nabo wathi nakafika Jesu kwabakhona kwehlukana. Khumbula bangibitela umhlangano ukuthi umngani wethu sewuyasishiya because lokuba ileader lambusweni waNkulunkulu, I was born a leader, nakhona lena bengiyileader. Hallelujah. Amen. Bengikuyekelise esontweni mina ngithi awu umncane kangaka mfana wami usaba nje kusoma sokuthi uyakholwa ukhona umfana ongakholwa longangawe haba sudla tingalo udla tingalo udla tingalo agcina ngilandzele. Hallelujah. Bangihlupha sengiphendukile bathi labo labakhipha esontweni wena suyakholwa nyalo. Emuhle uNkulunkulu, ngiyambonga ukuthi kwabitha ngijule ngibathandazele ngiphindze ngiyobashumayela babuye ngala njengoba makhiphe baya le labanye babo bafundisi namhla. Haleluya. Amen. Ngiyakwati kuva buhlungu ngemuntu lwamyekelisa kukholwa sekabhuqa kakhulu kwenza wena siwamukele livangeli wena ngim-invite ngumncenga enkonzweni ngiyamkhumbula lo munye afika aphenduke enkonzweni ngithi ngiyomhlola ntsambama mkhanze sowubambisile sowujumsile uvu phela lamandla ungathi ngawe uyayekela kunalo msindo lothi wamkhipha esontweni. Haleluya. Ngithi noma kunje lithemba lisekhona mfowethu usengabuyela kuJesu akuthethelele. Haleluya. Khumbula enye ilanga ngaze ngasukela kona lokho ntombazane nakho kuyathandaza kulenye sonto ngathi ntombazane bayakwati ekhaya ukuthi ulawe senginyanyile ngoba lo muntu ngifuna akhululeke kona kupholo kuda la utojuma la enkopolo bayakwati ukuthi ulawe abangathi umfundisi wakho uyakwati usekujumeni ufuna phindze ngubona uhamba ubuyele kini. Haleluya. Hawu ligama lenkosi kalibongwe. Amen. Hallelujah. You are everything to me. El Shaddai. You are everything to me. El Shaddai. Angeke ngibale tono takho namhla kusihlwa. Ngeke ngisho ukuthi wena ngwadla uyesihogweni uyathatha nje nangabe ulapho kuleyo line ukuthi ulungele sihogo. Kwami kukuvetela umusa kaNkulunkulu ukuthi uyakudzinga Jesu. Noma ngabe lathi into utendele sonke ngoba kulamalanga kukholwa mfundisi wami seku in. Wonke umuntu sewunalo lisondo kukholwa sebakondwa akusaphenduka but seku in. Lokuthi ude lisondo u-out na ude lisondo. Lenzaba yaJesu ayisatekwa net now usenkonzweni. Haleluya. Ligama lenkosi kalibonga. Amen. Noma kuyakhulunywa suyabuka nje lo mzalwane kumbe mzalwane kumbe yini wathi njena ukuthi mina nginalo lisondo umfundisi wami angingcwaba nangifa. Kunetinto lobambeleleka kude empilweni yakho yakomoya. Nempilweni yakho yokuphila uyabambeleleka. Emadimoni atayibamba lempilo ime ingaqhubeki. Ema kude ubopha umthwalo ubuyele kini ukholwa usenkonzweni na impilo yakho ingahlukanisi. Phambi kwesinqalakazana uve basinamhla uyawulala ekhishini. The whole make wenkonzo. Sathana akanandzaba ukuthi usesontweni noma lihle noma linjani. Noma lema glass all over. Akanandzaba Sathana. Noma lema glass nasetulu akanandzaba Sathana. Sathana unendzaba nawe ukuthi wena impilo yakho ime njani naNkulunkulu. Akanandzaba neposition abakho noma ngabe usekomidini ebandleni lakho akanandzaba nalo ume njani naNkulunkulu wena. Lendzaba ingawe ayikho ngelibandla. Because ilibandla bantu sebahlangene akusilo takhiwo. Lendzaba ingawe ukuthi ume njani naNkulunkulu. Uyakufuna Jesu wena, uyakufuna. La ukhona khona kusiyo indzawo lengabe ukhona khona. Le mpilo loyiphila akusiyo indzawo longawuphila kuyo. Uyakufuna Jesu embusweni wakhe. Uthi sivuno sikhulu, tisebenti tingcosana. Ufuna abantu Jesu labatawuya kufuneni. Ufuna abantu Jesu labatemokhela ngemlilo babe tisebenti takhe. Bantu babhake emasondvweni, babhake titulweni temasondvo. Uyakufuna Jesu, akafuni lona sondo lakho, but ufuna lempilo yakho. Wathi kade impilo yakho ayikemi kahle naNkulunkulu. Ay Jesus. Bengaba kuhle namuhla. Thatha isinqumo lesikahle hambe uyolala unekuthula. Uthi Jesu angalethi kuthula emhlabeni. Uyakuthandazela kuthula ekhaya kini kungabi khona. Uyakuthandazela kuthula emangweni wakini kungabi khona. Because kuthula akuthelwe emhlabeni. Jesu akakalethi kuthula emhlabeni. But uletha inkemba. Hallelujah. Jesu emhlabeni uletha umlilo. Jesu emhlabeni kuthula ukunika umuntu ngamunye. Akatheli kuthula noma ngangibani akutape. But lokuthula kutholwa nguwe. Uma wena unekuthula nawe unekuthula nawe unekuthula ingatholakala le ndzawo yethu seyinani bazalwane seyinekuthula ngoba nalo unekuthula na Jesu. Singatithandazela tigebengu size sizila ngisho kudla ngingeke tiphele. Kunakuthi tiphele tisetawanza ngoba lobubi buyanza. But kudingeka abantu labatawuhlukanisa. Athi phakathi kwalaba uNkulunkulu abakhona emhlabeni. Phakathi kwalayo tinto letentiwako emhlabeni. Mina ngiyatinqumela mina ngedvwane ukuthi khondela uNkulunkulu. Ay Jesus. Tangimangalisa uNkulunkulu. Tangimangalisa uNkulunkulu. Ngimbonile lo uNkulunkulu engikhuluma ngaye. Ashintsha umuntu lotati ukuthi yena usidoma atemukele ukuthi usidoma uthatha kancane empilweni. But athi angafika Jesu shintshe impilo. Shintshe ingqondo. Aqale ngisho kuphasa kahle. Igama lenkosi kalibongwe. Ngimbonile lo Jesu lengummemetelako nakafike kahle emntwini noma ngabe bathi unesinyama nawuba usuyafika ungqongqotha loyo msebenzi owufunako awuqashwa but angangena kahle Jesu siyaphuma sinyama ungakaheti ihlatini ngoba usihlathi lesikhulu. Yes Jesus. Ngiye ngithi na ungenwa nguJesu kahle ungathi ungazuye ngalesikhathi bathi abaqashi. Because akuna competition. Wakho nje lo msebenzi. Hallelujah. Iproblem yethu nathi bazalwane sithi silibambile elivangeli. You fail before you fail. Agijime emasotsha. Ha lo vele Mswati ufuna bakhe nje sovela ubakhethile bakhe. Ngenteka nje usigijimisa mahala uncenye nje ufuna only 20 nje lakithi. Why ungathi bali kulo 20? Because uhlanga lolukhethiwe. Uthi nangabe kutawuqashwa 500 wemasotsha wonke lo 400 utawuqhamuka ngale unababhulula udizile maybe only 100 lo ngadizi. Ngibalelwa kulo 100. Hallelujah. Haleluya. Ligama lenkosi kalibonga. Letinto tethe bazazithatha ngodli. Bible lithi umbuso welizulu uyafuzulwa. Nalaba ufuzulwako bawuphanga. Hallelujah. Haleluya. Lo mbuso uyaphangwa. Uqala lokuwuphanga na usuka letonweni. Akwalela Sathane ukuthi uyekele letinto uthi lalela Sathane sengiyadluthula sengiyakushiya sengiyakudivosa sengiyakwala sengiyakuJesu. Ah, Nkosi yami. Haleluya. Oh Jesus. Noma sewufikile la kuJesu ungababuki lo bakhanza batela la enkonzweni. Kuyenteka phela lukhulu baba soyaluvuthela lapho kuba nemlotha. Uthi ufaka lolo shakusukume langabi. Haleluya. Nangabe ukhanzele letinzala setalala umlotha tifuni basesiyawuthintsitsa awusuki lo mlotha lumeka lakabi wena. Hayi Jesus. Haleluya. Batha kukhuluma. Washintsha nje igroup ledlalako umuntu lomusha. Utakukhuluma so utenta ngcono. So ufuna ukuthi bona wasekumfundisi. So ufuna kuba ngumuntu wemfundisi. Haleluya bakhulume lokho nalokho. Bathi uqhubeke. Awujabuleli ngani wena kuba i-team yemfundisi? Leyenta kahle ufuna kuba lemvu ufuna kwentani? Ufuna kunatha ngemfundisi ufuna kunatha ngemfundisi wakho litiya. No banembili nawe la ishisa khona. Umbuso uyafuzulwa. Jesu akakethi kutoletha kuthula kodwa uthe ukuletha inkemba. Ute nemlilo Jesu bantu abavuthe. Hallelujah. Yes Jesus. Lelive liBhayibheli lithi lokheleke katinkhanuko. Ngakho silokhele ngomlilo welivangeli. Hayi Jesus. Njengoba lokheleke katinkhanuko lidzinga labangcwele bakhe. Balokhele ngomlilo wasezulwini. Hallelujah. Haleluya. Lo mlilo wasezulwini awunandzaba kusini bangakhi. Wefika lo mlilo wasezulwini eGibhithe, tanusi tigcwele tijika tinyoka tato phansi, but Moses wajika yakhe induku lenemlilo yase iyaqala seyigwinya leti letinye. Haleluya. Oh, Jesus. Kwente njani nemlilo? My Jesus. Yamiswa yelithusi. Yekwakhiwa. Yaphanyekwa etulu. Tinyakata tinyoka ehlane tibaluma abantu tibaluma abantu but kwathiwa nababuka leli thusi noma ngabe sebalunywa ngile batawuphila. Ah, Nkosi yami. Njalo. Noma ngabe tinyoka talelive zetikulumile mntaka baba but ungaphila na ubheka Jesu namuhla. Hallelujah. Anginandzaba timo lowendlule kuto but ungaphila na ubheka Jesu. Na ubheka Jesu ungaphila. Uthi njengoba Mose wayiphakamisa inyoka ehlane kanjalo nendvodzana yomuntu imele kuphakanyiswa Hallelujah. kuze kuthi wonke loyibukako abe nekuphila lokuphakathe. Lokuphila lokuphakathe kutholakala endvodzaneni. Hallelujah. Ungazikhethela ngemabomu akho lendvodzana. Uthi ngiyayithinga lendvodzana. Asume sitothandaza kusihlwa.